I a ētahi e oma ana ki ngā whare kai o Rangaranga, tērā te uri o Ngāti Rēhia, a Taniora Walker Herewini, e patu nei te rori. Kua oti kē i a ia te oma i te 200 kiromita i tēnei marama tonu, ki te whakatairanga i te hauora me te mauri ora i tēnei wā o te rāhui. Kei a Te Rauhiringa Brown tā tātou pūrongo. He oma roa, he mamae poto. Ā, he wero nui anō hoki mō tēnei uri o Ngāti Rēhia. I takoto e au i tēnei mānuka ki aku nei hoa, ki ahau anō, kia noho pai tēnei mea, te noho rāhui i ēnei wā. Ko taua mānuka e kōrerohia ana he oma, e 200 kiromita neke atu i te marama o Paengawhāwhā. Katahi anō au ka tutuki i te kaupapa inanahi, i kō atu i te 200 kiromita i tēnei ata i oma au i tō tātou nei huarahi, āe, so kei te reanga o te 205 kiromita au i tēnei wā. Heoi, ehara ia i te tauhou ki tēnei mahi. Kua kuhu ia ki ētehi o ngā tino oma roa o te ao i ngā tau e rua kua hipa. I tutuki au i tērā kaupapa i te oma roa i Hawai'i, i te tau kua pahure ake nei i tua atu au ki te oma roa i Te Āporonui. Kua atu te 50,000 tangata i reira. Hai tāna, he tangata kē ia i mua i tōna takahi i tēnei ara o te kaioma. Otirā, nā ngā tatauranga kino e pā nei ki te Māori i panoni ai ōna whakaaro, i huri ai tōna waiaro. I te whā tau ki muri pea, i āhua momana haere au i ērā wā. I whakaaro au mō ngā, mō ngā mate pukupuku, ā, kua puta noa mai i tō tātou nei ao Māori, ā, i roto mai i tō, tōku ake nei whānau, ā, mōku ake, ā, me pēhea nei au e whakatika i taku nei ake nei, ā, ā, hauora i te tuatahi. Ā, ko āna kupu akiaki i te iwi kua riro pea ki ngā whakawai o ngā whare kairangaranga, kimihia te kauhanga nui. Ehara i te mea Ā, e whakahē ana au i ērā, e āra mahinga, ā, mō te ōrangaranga, ā, nā te mea e pai, pai au ki ērā, ā, ērā kai. Engari me noho taurite tātou ki ērā āhuatanga o ngā mea e pai mō tō tātou nei tinana, ngā mea kore pai. E aro ana a Walker Herewini ki te oma roa ka tū ki Jordan a te tau e tū mai nei. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.